Yog li ntawd ces cia kuv coj koj, wb khiav mus nyob rau ib thaj chaw kom deb deb, tsis txhob muaj leej twg pom wb kiag yom. Vim yog li ntawd, kuv thiaj li hais rau koj hais tias kom wb tsis txhob nyob thaj chaw no. Koj coj kuv, wb mus nyob dua lwm qhov chaw tshiab xwb no. Seb koj yuav hais li cas xwb, kuv yeej tsis pom qab yuav hais los twg li lawm. Ua li los mas, kuv mam li coj koj, wb mus nyob tej thaj chaw uas tsis muaj leej twg paub li, mus noj kaum xyoob kaum ntoo, txawm tsis muaj kwv tij neej tsa los kav liam, tsuas yog wb tau sib hlub xwb os. Ua li nco ntsoov koj cov lus nawb, yog koj tseem cia ntev tshaj no thiab ces leej twg npam ntev kuv yog leej twg sev lawm nawb mog, koj tsis txhob tu siab nawb.